Tabanglah balam tigo gayo. Si kuah marao ate pintu. Sambuilah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun sagalo yoni mama sarato tolan nan dia pandai sarato tolan nan dia pandai. Mengabdi untuk nagari. Mangko seni budaya randai nan mana Pak Jajak, namanya sanggar nan mana Pak Jajak. Itu suri nan kita tuladan, binjai nan kita ule. Karena mangko kami agi banamo nan mana Pak Jajak. Sabab dari nan tua-tua kita ala manarimo iko pelajaran berupa seni randai. Mungkin bagi diri kami sendiri, mulai kami beraja semenjak dari tahun 72. Jadi, itulah kira-kira sanggar ko di waktu itu alun banamo sanggar ledo di tahun 72. Namanya anyo itu saran sansaran. Saran-saran. Macam nan dinamakan ada sasaran, ada sansaran. Berarti itu tampak perkumpulan nan muda-muda. Itulah kira-kira kalau seandainya itu bagi namanya sanggar. Oh, kami ketek mungkin dia gia namo ayah jomande. Gadang lah dia gia kaum gala. Ketek namo Zainaris. La gadang banamo Zainaris kali ganti marajo. Jadi kami dari mulai sekolah SD ampe itu kami lah mengemari lah singgo cinta kepada randai ko. Bagi diri kami sendiri. Kami mulai beraja sebanyak 60 orang. Cuma nan berhasil awak seorang sampai kini. Dari tahun 72. 9 balik 72. Itulah kira-kira. Tuan kadi di padangan tiang. Tuan kadi di padangan tiang. La andomo di saruaso. Le andomo di saruaso. Iyo la iyo kampulora naminang. Ranca randai labak kuliliang. Ranca randai labak kuliliang. Ado kadiri mama kita. Ado kadiri mama kita. Iyo la iyo kampulora naminang. Yang ada di dalam randai, pertama sekali ada langkah, ada legaran, dan ada dialog atau cerita randai. Di dalam cerita randai, mangko diterangkan banyak mengandung pitua-pitua Minangkabau dan ada di dalam randai. Lada ulu nyoye
etan di jerong dekan duang olah kampung dalam. Dan betuju bagi kau untuk anak muda-muda nan ikut satu barandai itu adalah mempelajari budaya Minangkabau. Di dalam budaya Minangkabau itu sesuai jo pitua dinantuo nyato gurindam di kaminan mudo. Lai tonggak macu tonggak umasaji, katigo tonggak balai-balai. Lai anak tuangku anak imam kati kalau indak baraja ndak kana mau pandai. Itu ado di dalam randai. Dan betuju di dalam randai sagalo curito dari awal sampai akhir. Ikoko banyak mengandung-andung atau ikma-ikma untuk dipelajari di Minangkabau. Sungguh baralia sinan juoy, alia kabake ujang palangai. Kapan akan kontan ayat tunoy? Nan sa manja la ye kaduya, nan sa manja la ye kaduya. Mangko kami dari grup nan mana Pak Jajak mencuba membuat cerita atau mencetak cerita Ujang Palangai. Karena Ujang Palangai ko satu-satu perasaan yang ditampu dari mulai lahir kedua. Contoh, setelah lahir Ujang Palangai kedua, perasaan sehingga banyak yang ditamui. Nampar tamu sekali, mungkin darinya Ujang Palangai, mungkin sesuai jo dendang Minang. Indua Malang bapaknya Malang ya, tiba di Ujang tape bana. Aluran diri Jang Palangai, badan baras gadang jual. Badan baran gadang jual. Malang jualai nama nimpoy, ayah mati mande maninggal. Yatim piatu rangim bawanoy, aluran diri Jang Palangai. Semenjak lahir ke dunia, entong diarak jo perasaan. Jadi nan Ujang Palangai samakin gadang, sansaro samakin banyak. Badannya kamulai barasu gadang, ayah mati mandela meninggal, yatim piatu Ujang Palangai. Untung lai mamaknya orang kayu, sampai juo bujang ko gadang. Setelah Ujang Palangai mulai beraka, badan lah mulai basuh gadang, malang juo lai nantasuo. Apa tulah malang nambasuo di Ujang Palangai. Anyolah lah masuk Balando ke daerah kita untuk menjajah. Nansa manja ulando masuk, adat naninda karang pakai. Nanjo sarak jauh sakalioi, laru sak gadang dalam mati. Laru sak gadang dalam mati. Jadi setelah Malando masuk, adat lah mulai berkurang-kurang. Jo sarak jauh sekali. Mungkin di Ujang Palangai dia ada pengalamannya. Di dalam itu mancalia Balando nambah jajah tu ada sanang di dalam hati. Sebab mancalia tipe Balando adat dan tindakannya pakai undang-undang di manonyo tibokan. Rakyat lah dihukumnya ndak bersalah, disuruh bakarajo indak bagaji.
Itulah tipe-tipe si Belanda nan menjajah sampai ke daerah kita. Mangko ujang palangai tumbuh niatan dalam hati. Anak meninggalkan korong jo kampung. Anak merantau ke daerah orang. Itu kalunang kampung Selawi. Anak mencari ilmu batin. Dalam mindak kabarani pakai. Sebab mangko itu. Kalau Belanda ke dilawan. Inyo bersenjata lengkap. Tetapi kalau di kita Minang. Karena akan nanindak kunjung hilang. Pangana tetap tumbuh. Mangko dilawanlah jual ilmu batin. Mangko niat ayujang pelangai. Untuk mencari ilmu batin. Anyo kalunang kampung Selawi. Kapai baraja ke rumah mandi rubiah. Gadang niatan dalam mati dana. Anak merantau ke kampung orang. Pai mencari ilmu batin untuk pahlawan Belanda banyak. Kalau menurut kabarang dulu ya, sabalun kampung ditinggalkan. Meminta izin bagi mama. Lalu nyoturi mama kanduang. Setelah ujang palangai gadang. Kalau menurut kabaran dahulu, sabalun rantau ka dijajak, sabalun kampung ka ditinggalkan, meminta izin dulu kepada mama. Jadi karena dek mama lah ditamui di ujang palangai lah diminta izin kabarangke kapai menuntut ilmu batin, mangko dek mama basaran waktu itu. Kepada ujang palangai kapanakan denai. Waang nan kamarantau nak hari kini. Di mama bisa izin dibari. Taga de anak mama nan banamo si Rebiatun. Karena tak kalau manso da ulunya. Iyo di mande buyuang. Duo jo mande si Rebiatun. Di karang niat sakutiko. Bungo kok lai ka jadi putiak. Putiak kok lai ka jadi buah kandungan kok lai ka lai ke dunia. Buyuang lah batunangan semenjak dari rahim. Bundo kandung iyo ju anak mama banan banamo si Rebiatun. Kok di mama buyong isin ka babari taga de inyo Rebiatun. Aluran diri Rebiatun dana sudah ditunjuk diajari. Sifatnya gadi Minang kabawoy. Sati tia indahnya hilangkan. Sati tia indahnya hilangkan. Jadi seperjalanan bujang palangai kamanurui meminta izin kepada Rebiatun karena di mama lah diagih dulu pengalaman untuk merantau. Nak kanduang bujang palangai kalau sempat buyuang pai merantau tahu-tahu nak di ujuan juntuang diri. Usah nak gadang dari batang, jangan nak tinggi dari pucuk. Uku lah baju nan jauh badan, jangan gamang buyuang memakai. Jadi setelah umanat dari mama kanduang pengalaman ala dia gia karena ujang palangai kapai marantau umuan dan balun lai setahun jaguang badara alun setampuk pinang aka balun pandapek kurang jo alemu jauh sekali di sinan di mama ala ditunjuk diajari sifat-sifatnya di rantau orang. Jadi mangkonyo di ujang palangai lah dapek umanat di mama kanduang atau pitua aja pitunjuk barulah ujang menurut si Rebiatun. Satibo di Rebiatun karena kalau orang dahulu
Alun bagara lela manggari. Aluran diri ujang palangai, nandi mama isin babari, tagade inyo rabiatun, lalu bajalan ujang palangai. Gade inyo rabiatun, lalu bajalan ujang palangai. Bulan lasangko 30, alun banggara dolai raso dah tiba di dalam tubuh. Ba itu nan si rabiatun, hari nan kiro-kiro sadang jam 2 balik tapik, sadang pabuntak bayang-bayang, barambui langin dari barat meningkah si barat dayo. Takaloknya si rabiatun, dalam takalok bermimpi pulo. Apalah mimpi rabiatun? Aso bapa menan ayam putih. Dan takab nan baike bapaso-paso batambang arek di alaman. Tibo cilako alang sarok, nak menyembah menggungguang membawa tabang. Ayam takajui talinyo putui. Mimpi sampai atun tasinta. Mangkonyo di dalam ilmu mimpi. Kalau nyo mimpi memang bata awih. Kalau rasian pamenang lalok. Kalau tak awih rabiatun, semenjak dari rahim mundo kanduang, karena dek lah patunangan di mande kanduang, mangko ujang palangai ke balangke, atulah tak awih mimpi yang dialami di si rabiatun. Mimpi sampai inyo tasinta, lah tasinta si rabiatun, badan nan indah elok lai, dibuka jendela gadang, mancaliaknyo kailaman, tampaklah kiro-kiro ujang palangai. Jadi sesuai jo pantun di Minangkabau, kain batik tabang mangiro, unduang-unduang anak rambayang, tampak sakile darah lata siro, tandonyo ado kasih sayang. Jadi mangko tabuka lah kato-kato di si rabiatun kepada inyo ujang palangai. Mananyo ujang palangai, apa ko tujuan jo mungkasui, salawi salamoko ndak pernah do ujang palangai pai manamui si rabiatun. Baru kini baru rabiatun nyo tamui. Alai alai latabang ka alai tabang jo pipi 2 3. Tadi kan sadang tabang kalai, kini diulang-ulang pulau. Ulang pulau. Aluran diri ujang palangai, sadang jalan di rumah atun. Lala di rumah atun, aluran diri rabiatun, nananyo boka la jandela gadang, boka la jandela gadang. Nama mandangnya kailaman, kain batik lah tabang mangiro, batik lah tabang mangiro, kain batik lah tabang mangiro, unduang-unduang lah anak rang bayang. Ang bayang tampak jauh lah darata siro, badan baraso bayang-bayang, badan ayang bayang. Lalu main bau rabiatun, nan cuba dak lai di alaman. Di laman nan cuba dah di tengah laman, nan di julu lah jo ampu kaki, lah jo ampu kaki.
Usalam mula tagak di laman rancak janjang la dinaiki la dinaiki nancu badak juo di tangai laman oi urek manju lai ka bawah rumah leka bawah rumah mangko ambola degak di laman disangko tunda di rumah tunda di rumah Allah naik lah ujang palangai sinan tabo kak kato boka kato sampailah ujang menjawab randailah jatuh mula dulu la jatuh mula dulu